Hello, Kajan Mare Kissing Song Bahai Tongbai. Angnorno Tini, Hunukano, Kotor Factory Rogo, Secret Colgate, Fire Labi, Te Kobuni, Kabangma Mani Rock, Bahai Khe Swnamjak. Norok of video by Polanisimi, Paitok Jara, Kerngui Tongdi. Video Nainani Sekang, like the way, channel no subscribe Clarity. Tamni Hinke, or video Naiman Yagulo, Nini knowledge 100 Gunis Lai. Kabang ngai thangnai norok saidaman factory wo cigarette bahai khe swnamjak phaiti nalieno puilauno cigarette snamnani sikang greenhouse khlaioi o charano kainani nango o buphang rokno kainani bagoi kamla rok belai kosto nango norok bidino nuguino mankhana abun yagulo buphang tekisa tormani yagulo apro o buphangni blaino kaisa khlaioi samung khlainai rok khagoi siwo joto blaino kaisa jagao tlangjago abun yagulo kaisa noko tlangoi blaino khajoi phranoi tonijago abun yagulo oblai ekdom kran angbayoi apro factory wo tlangai thangjago factory wo blaino ekdom kaham khlai poriskar khlai siwo Abun yagulo samung khlainai rok machine ni bisingtui omo haike road khlai siwo tei omoni yagulo kala rok bo rijago nasige naikhe kaham nuknani bagoi tei abun yagulo machine ni bisingtui oro lokno packaging bo khlaijago packing khaimani yagulo phalani bagoi market road bo pathogoi horjago norok nuguino mankhana Autumn of Lino Kaisa Factory was Snamjago. Cigarette Nke, Te Kaisa Factory war Alada Klayo Snamjago. Oblai Grand Rockno Kaisa Factory ni Hoite Te Kaisa Factory war Langjago. Kabangma branded cigarettes namane Bakoi Oblai Grano use Klaijago. Oblai no machine by Ke Gura Klayo Shivu. Secret no snamthani kabangma machine bo use khlanya nango bulai gurano kabangma mosla rok bo mix khlaijago motom tongnani bagoi machine ni bisingtunyo joto secret rok bo snamjago norok nuguino mankhana o factory wo robot technology ni bisingtui joto samung rok bo khlaijago pulia snamjakmani hoite tei paithak packaging khlaijakmani porjonto joto robot technology ni bisingtunyo swnamjago hambai dolongno aneo video bai pulani simi paithak jora gdalai tomani bagoi bidino hamja kahinke like diwoi khawatang wansugoi tong tola comment khlai sadi Video share khlai tei channel bo subscribe khlai rodi salbrumno angbai gdalai tongnani bagoi hambai